Tole, tole, jug, jug, Sagar Debbarma, Sagar Debnath no arrest, Sagar Debbarma no bunai, Sagar Debnath no dati no arrest ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Wngya khai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Wngya khai choba cholinai. Cholinai, cholinai. নেশা মুক্ত ত্রিপুরা গড়তে হবে। গড়তে হবে, গড়তে হবে। মনপুর এলাকার ড্রাগস ব্যবসা বন্ধ করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। ড্রাগস বিরোধী অভিযান আরো জোরদার করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। Dakti dakti khe ma romnai. Ma romnai, ma romnai. Sagar Debnath khe dakti dakti khe ma romnai. Ma romnai, ma romnai. Sagar Debnath khe dakti dakti ma romnai. Ma romnai, ma romnai. No arrest, no rest. No rest, no rest. Drug bebsa no dakti dakti khe bondo ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Drug bebsa no dakti dakti khe bondo ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Drug অভিযান আরো জোরদার করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। মোহনপুর এলাকার ড্রাগস ব্যবসা বন্ধ করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। মোহনপুর এলাকার ড্রাগস ব্যবসা বন্ধ করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। নেশামুক্ত ত্রিপুরা গড়ে তুলতে হবে। তুলতে হবে, তুলতে হবে। নেশামুক্ত ত্রিপুরা গড়ে তুলতে হবে। Drugs bebsa phalmani bondo ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Drugs phalmani bondo ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Miyasin parani o Aitor bai Abel no bike swnam thangma se. Bike swnam thangma se borok a je bridge dukhlo khai bono kasuwi ahino bui khibka. Hwnkhe bumani pore tabuk tini police rok romkha hinwi to khnao. Hwnkhe chwng bono romma simi bai bo wngya. O je Mohanpur area o je drugs phalwi tongnai rokno chwng omo totally bondo ma khainai, chwng omo tabuk nai. Tabuk se jora. Khoroksa romkha hinwi taisingo oro SI phai sai kwlang phaikha. Khoroksa o je Sagor. Hwnkhe bumung bini asol bumung khe Pritom Bhumik hinwi sao SI. Hwnkhe amo khoroksa romjakha, hwnkhe tei khoroksa tongkho je miya accident khaitini tongnai. Amo Bipul no kamo. Bipul, Bipul hinwi ta bini title do saimiya. To Bipul ta. Hwnkhe norok ki tabuk tei khoroksa na romjakna tong, romjakna tong hwnkhe na road block khai tongnai norok? Amo borok to romkha hinwi sawi bo wngya ble. Borok medical report akor riwi court o chalan rohorkha hwnkhe. Apore bono do bono khoroksa simi bo ya. Je tei oro je drugs tei phalwi tongnai rok tongo. Chini om jotono proof tongo, photo soto jotono tongbaio. Amorokno ma rombainai. Hwnkhe amo to ma romnai no. Je bini logi tongnai. Je bini logi tongnai rokno. Romya sak porjonto chwng amo hai andolon choli tongnai. Chwng amo sa chwng bono borok bazar khairiya. Totally o je wansa Mohanpur ni wansa rok je borok asole bebsa khai tongnai rokno. Belai belai khe hambai ma rio, chwngno oro tini sohojogita rwmani bagwi. Ang obono bwkhani kokno khulugwi sasinai tini sana muchungkha, tamni khe chini Tiprasa tini miyani je ghotna je bo tok khlaijak tini, abono twi naidi chwng bigoto 2 bosor dhoriya o je anti drugs no twi samung khlai tongo. Aboni twi chwng bahut kwbangma experience paikha, obhigota wngkha. Chwng 2 bosoro prai minimum romya romya hinmani no chwng 400 theke 500 jona borokno chwng romkha, chwng kora sasti rikha borokno. Tai chwng oboni borokni bisingtwi chwng saimankha borok je borok pai, borok cha, borok tamo khlai, obono saimankha. Ek number point o tongo Digalaya Tarasundari ban, aro je phalnai wngkha Suman Biswas hinwi. Bo hwnkhe bini nogono bo manwi pairio, bini nogono chario. O Suman Biswas hwnkhe. Abo wngkha Digaliyani Tarasundari ban. Abo ek number point. Abono jeske phano arrest ma khainai. Hwnkhe dui number point o tongo, jemon tabuk Mohanpur Hyundai showroom ni je Sagar Debnath. Bini original bumung kha Pritom. Pritom Bhumik, Pritom Bhumik. Bo bigoto 3-4 bosor dhoriya o je brown sugar, o je kotra. Abono belai khe expose khai tongkha, bo phalmani bangwi tongkha, bono abono tei arrest ma khlainai. Tai bini logi o tongo Hyundai showroom gana ono Rana hinwi. Rana, bobo haino drugs phalnai, tai khoroksa tongo Bipul. Bipul khoroksa tongo, borok or je Mohanpur ni je Hyundai showroom je circle o, o je lama kwchamni rest house. Basically sana thangkhe chini Sikha Montri Ratanlal Nath ni bini goli, eke bini nok gana o. Obo hai khe drugs phalri tonibo, abono chwng ninda janogo, dati dati khlaiwi bongno arrest khlainani wngthok. Tabuk jora khorok bwswkno romjakha? Tabuk swk porjonto chwng PS ni hoite khobor manmani, khoroksano arrest khlaikha hinwi khwnao. O arrest khlaijaknai mung wngkha Sagar Debnath, Pritom Bhumik, bini nickname Pritom Bhumik, bono arrest khlaikha hinwi khwnao. Tai baki gula je Suman Biswas, tabuk Rana, tai Bipul, borokno apatot arrest khlaiya. Kintu miya je gotna o buthini Sagar Debnath tongo, tai Bipul tongo. Kintu tabuk mention borok khoroksano romkho, baki gulano romya kho. Hwnkhe abono chwng chini borokno jeswk romya sak je Mohanpuro drugs je phalmani abono rosaya sak chwng chini rasta roko bondo tongnai, chwng oro jan pran rino chini Tiprasano banchina bagwi chwng obhijan choli thangnai. Tini ni bisingo romya hwnkhe norokni bwskang khwna rogo tamo khainani bagwi uansukmung? Chwng tini ni bisingo borokno romya arrest khaiya hwnkhe chini bwskangni teibo samung kotor wngnai Hejamara highway road abono chwng block khainai. Je romya khe? Je romya hwnkhe. Borokno dakti dakti khe kora sasti rinani wngthuk. Chwng anti drugs wngwi borokno koi police proshasonno.